Sì, ciao Nini! Prima era successo qualcosa di strano Ho visto tutti i personaggi invisibili Comunque mi sono messo questi vestiti Perché potrebbero andare bene per il Natale Prego, prego Ma non c'era nessuno lì diè Ma non c'è nessuno! Ah no, c'è qualcuno E fatti vedere, ma che ha fatto? Salve Ho caduto pure io Ah va, che tremo io Salve, tutto a posto? Tutto bene? No, ho più trapportire No Se ne vada Che è successo? E' volata Fatto che? Sono bravissimo Salve, tutto a posto? Che scemi Uè, bomba Ah, sono spasciato Ok ragazzi belli Mi dovete dare No Ma no Vabbè, è arrivato Nio di Matrix Vabbè, com'è bello Però non c'hai lo spolverino Eh, non ce l'hai Se voleva fare il cosplay L'ha fatto malissimo Ciccio Ma che fa? Un a te Ah, non l'ho manco colpito No, non l'ho colpito Bel parcheggio, eh Complimenti L'ho sposto io Un altro electroshock Ma qua si scioccano tutti Vedre ste robe Si fermi C'è molto traffico stamattina, eh Vabbè, mi conviene spostare Perché se no Se non li sposto io Certe cose si devi Come guida Ok, me ne vado Appunto, vattene Nel mondo dei sogni Si fermi E devo fare la contravenzione Andava troppo veloce Esca Che non esce Oh Ah, capito subito Vabbè, va Qua bisogna fare Una cosa del genere Madonna Quello è zompato Com'è zompato Quello Caminacus Oh Calma Buono Ma questo è scemo No Ah Wow Già i cani Ma da dove sono usciti Sti cani Ah figlio di un can Ai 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 Ah Oh No Mi sono ucciso da solo Sapete com'è Sparando a quel coso Comunque se non aveste capito Io in pratica vorrei fare Tutta una roba Con sto elettroshock Perché questi Hanno tutti bisogno Di una scarica Di una scarica Di adrenalina Vai un passo indietro Ora vietata Subito Oh io ho fatto un passo indietro Che ne voglio Che ne facciate Mille Salve Stato Ma non lo so Mi sono trovato per caso Qui Salve a tutti ragazzi Siamo con un'altra puntata Di Watch Dogs Dove? Oh c'è un motorino Proprio me lo danno Così Su un piatto d'argento No Il motorino è scomparso Wow Via Il muro Il problema mi sto incastrando Ma quelli Che è successo a quelli Ma non c'era qualcuno Dentro la macchina o cosa Diretti verso la zona del problema Sì Io ne ho troppi di problemi Ma tutte le unità Il sospetto è ancora in zona Compresi voi Chiudo Eh chiudi Che fai prima Oh E quello mi è passato accanto Guida come lo sculibrato Qualcuno lo aveva mai Boom Ehi Come se ne è andato Ma potete anche venire A fare quattro salti In padella Ma si avvisate anche Ma lo so La guardia svizzera Così la facciamo finita Lo scemo però Vatta a fare un giro No vabbè bestiale Questo si è fatto un lancio Proprio Se ne è andato giù Ecco Possibile Scatto tutto E buonanotte Comunque come guido io Non guido nessuno M'è venuta un'idea Un'ideona No Non scattarti Ma dopo Quello C'è un altro Quel robot Oh che sta Squillando il telefono Rispondete Dammi Che questo è rosso Va benissimo Per il Natale E poi tu non lo sai Utilizzare bene C'è C'è quell'altro Poi Lascia Scusate tanto La violenza qui Non è proprio una cosa bella Scusate un attimo Faccio bene manovra Poi potete anche proseguire A tutte le unità Mi sono incastrato Dove vai tu Credi di andartene Salve Fermati Fermati Ma che sto di Vabbè E ho perso col camion Anch'io vi vedo E quello è il guaio Che vi vedo Ah Wow Aiuto Sì Ciao Nini E poi Fum via Con le pietre Maronna Mi sono ficcato Sotto la macchina In un modo O nell'altro La rimaccia Sì però Non posso Ficcarmi Sotto le macchine Io Secondo me Questa scena Vale tutto il video Io me lo sentivo Che sarebbe stata Una brutta accusa A prendere la moto Ma non pensavo Mi venissero così Addosso No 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 Il camioncino Di gelati No Hai visto che parcheggio T'ho fatto fare Dopo questo parcheggio Se ne devi andartelo Eh Stata duerma Scelma Va signora Un altro camioncino Signorina Le volevo ringraziare Per il suo camioncino Vabbè Ciao Uh Eccola signora Voglio ringraziarla L'ho ringraziata E mi sto sb... Madonna E' un po' complicato Girare questo coso Cammina Oh mio Dio Il sospetto non può essere lo stato Madonna Non pensavo ci fosse tutta quella polizia Stia ferma con quel coso No Me l'ha scattato Bomba Eh Fatti un po' i fatti tuoi E' questi Stato Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio C'è una macchina O c'è una moto Via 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 Quelli stanno ancora sopra Aiuto Ecco a posto Se ne vada No Ho fatto Ho fatto X Invece dovevo fare triangolo Si è incastrata la signora Non è vero Più veloce Più velo E si ferma Il caffè Veloce Sì ciao Non è che proprio il modo giusto per No Oh La signora è il suo pezzo di pizza Stai calmo Ma sono calmo Lei non capisce la mia calma Quanto arriva No Lei deve stare Si deve fermare lei Siamo troppi per lei Oh Oh calma Vabbè Ciao Ma che dirà parte Ma non vedo niente Qui Non me lo colpo Finalmente Sono incastrato Sono di nuovo incastrato Oh Buoni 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 Via No Si come Ma se stavo di spalle Vabbè Ormai ho imparato Che non bisogna mai Ritornare indietro No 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 No